Kei te pērā tonu ō tāua pukenga ki te haukuru rākau. Engari, ka whakangungu tonu tēnei, ā, hei tētahi rangi ka toa, ko au. Kore rawa mēnā ka toa au i te tuatahi, ā pea tāua ka hipa ake i te wā kotahi. Nōku te wā hei tērā atu wiki. Hikaka katoa nei au. He pokohiwi iwiiwi ōu. Tēnā, whakawātea i ahau. He aha tāua i haere mai ai ki konei? E kore tētahi mō te haere mai ki konei. He pai tonu tēnei wāhi hei whakatā. Kia whai wā anō koe ki a koe anō. Nā, ka tio karu, ā, whakarongo ake ki te waiata a te taiao. Kei te rongo ake au i tētahi e waiata ana. E tika ana tērā? Ko tērā tonu te waiata a te taiao. He rite tonu te reo ki tō te kaha. Ko! Kei te aha ia i konei? Kāore au i te whakapono. He pai tonu tō reo waiata. Mīharo katoa. Engari anō tēnei, i te, he take anō mō taku. Kāre he take mō te whakamārama mai. He taha auaha nō tātou katoa. E kore, e kore rawa au e whāki atu ki tētahi atu. Kei te whakarongo koe? Engari, me tuari atu ō pūkenga ki te ao. Ka pai, me aha au kia noho mū koe? Tēnā, he whakataetae haukuru rākau e haere ake ana, me te mea nei. E kore rawa e taea au. Te kaha nui, te kaha roa. Kua nui tērā! E koe te ngeru kino. Ka whakaae au. Ka pai. Engari, mēnā ka whāki atu koe ki tētahi, ka pērā rawa taku kaha meke i tō kanohi me whai tākuta kokoti koe kia momotu i taku ringa mai tō mata. Ka wani kē. I whakaae au kia whakanui i te mana o Kūao i te whakataetae nei, engari, he aha hoki te utu? Ka whakamā au ki te whakaiti i ahau anō kei mua i te aroaro o aku tuākana. Engari, mēnā ka mōhiotia whānuitia taku mahi huna, ka nui ake pea te utu. E ta, pēhea tō tāua whakaaetanga? Te pai hoki o tērā! Nāna anō tōna mate i kimi. Kia ora, kia ora. Me mihi ki a Te Kaha me tana tino kaha ki te waiata karaoke.